Damtakin ah na kizia unla, tuni lamet lohpi in ah, Pi Kai Za Cin in ah, leitung nuntakna hong beisan in ah, in ei zong i lamen het kei a, hi mah leh, leitungah i cih pen, i nuntakna i cih pen eima geelna bangah a piang hi lo in ah, Pasian geelna bangah a piang hi in ah, in tua in ah tu in ah pawlpi min tawh hehnepna tutpihna nei nuam hi man in ah, in ziah, Pa Thang Za Tung a pianna sanggam hi in ah, in Upa Sum Mangte unau i nipi maw, ya, Pa Muan Liante nipi cih dan hi in ah, in amau a lem, inntek lamte a lemte ziah hi lamah hong tu phei hen la, in Lai Siangtho hong sim ning in ah, in tua khit teh worship lamte la dawng khat na kiging unla, worship lamte la dawng khat sa ding in ah, in tua khit tak ciangin ah hun khempeuh i kipat theih nadingin ah, dente siate khat in ah, hong sam, a hun zui khat in ah hong sam kik ning maw. Lai Siangtho hong sim ning. Job sung hi in ah, mihingte a nuntak hun tawma lungkhamna tawh kidim hi. Amaute pakpalh bangin khangin keupak uh a, nilim bangin pai hanhanin min mangthang uh hi. Ama nuntak tan ding kisehkhol a, a nuntak ding kha bangzah kiciangtan khin hi. Nangmah in na ciangtan khin a, kikhel thei lo hi. I nuntakna pen Pasian in ah worship lamte zong damin hong kah toto hen la maw. In worship te hong kah to hen la. I nuntakna pen Pasian in ah nai bangzah, ni bangzah, kha bangzah cih pen hong ciangtansa hi in ah, i pi Kai Za Cin pen Pasian in ah kum 80 val, 83, 84 bang, Pasian in ah leitungah a hute kawm in ah, nuntakna a pia hi in ah, in Lai Siangtho mahte, Late sungah David kumpi in ah bang ci hiam cih leh, mihing nuntakna pen i kum a tam le thupha i ngah le pen kum 70, kum 80 bang kidam thei ci in ah, Topan kum 80 val damsak hi in ah, kei bangin, i dah kawmkal ah kihehnep huai ka sa mahmah a. Tua in ah Pasian in ah a nuntakna a lak dan ziate zong i theihsa ahih mah bangin ah, in, inn lum lo lum, biakinn lum ci mai ni, tua mun panin ah a nuntaknate Pasian hong laksakna hi in ah, in gal le sa kawmkal panin hong laksakna hi lo in ah, tua zong, kihehnep cingtak sa mahmah ing. Tua in ah la dawng khat, worship lamten hong sa hen, hong pan hen la, mipi dingto in ah, in tua khit tak ciangin ah, a la sak khit tak ciangin ah hun khempeuh kipat nadingin ah, Sia Thang in ah, hun khempeuh kipat nadingin ah hun apna nget neihsak le maw. I lungnuam hi Jesu muang lem. I lungnuam hi Jesu muang lem. Amah hong ciamna muang leng. Jesu, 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 ken ka muang hi, a muanhuai lungnuam hi Jesu muang le, hong sapna si muang le. Lungnuam hi Jesu muang le, hong sapna a si. Hong dam, hong dam, hong siangsak thei a si. Hong dam, hong siangsak thei a. Sungah upna tawh bual le. Sungah upna tawh bual le. Jesu, Jesu, ken ka muang. Jesu, Jesu, ken ka muang hi. A muanhuai na thei zaw hi. Jesu, Jesu, Lalpa Jesu, amah muang semsem muang hi. I lungnuam hi Jesu muang le. I lungnuam hi Jesu. Mawhna pumpi nusia le. Mawhna pumpi nusia le. Nuntak lungnop tawldam nuamna. Nuntak lungnop tawldam. Jesu khut sung pan sang le. Jesu khut sung pan sang le. Jesu, Jesu. Jesu, Jesu, ken ka muang hi. A muanhuai na thei zaw hi. Jesu, Jesu, Manpha Jesu, amah muang semsem muang. Jesu kong muan theih ka nuam hi. Jesu kong muan theih ka nuam. A manpha lawmpa na hi. A manpha lawmpa na hi. Hong honpa aw, a tawp dongin na ompih ding ka thei hi. Hong honpa aw, a tawp dongin nong ompih ding ka thei hi. Jesu. Jesu, Jesu, ken ka muang hi. A muanhuai na thei zaw hi. Jesu, Jesu, Manpha Jesu, amah muang semsem muang hi. Thungen ni. Topa, Nipi ni mihing service biakpiakna nuamtak hun khat nong zawhpih khin a ka nuam mahmah uh hi. Tua khit ciangin Topa, leitungah Topa mihing taten Topa, tel lo a ka phutkhak ding mabante, Pi Kai Za Cin, a nuntakna leitungah kum 83 nuntak khuan nong piaksak a, a tu a tate kum 83 bang oplum in ah, aw Topa, khualzin zinzin na tonpih khit ciangin nang in a hu na kopte hong laksak in. Tunin Topa, hih USA gamah om ahi, aw pianpih Lai Gum Zum, Pa Thang Za Tung, pawlpite in lainat in ah, aw Topa, hun bawl in a hehnepna hun ka bawlna sung uah a masa penpen in nangman hong tonpih inla, kithuahpih inla, na hoihnate tawh Topa hong oplum ngiat ta in. A kigen ding thute, a kisa late, dahte sung pan a dah pian a tapa le a zi a ta, a tu a tate, a nusiat innkuante a dingin a khempeuhte a dingin ah Topa, hehnepna kammal le Topa, hehnepna la a kicing ding Topa nangman thupha hong piaksak in, na sathau nilhsak ta in. Hun khempeuh a kipat panin a laizang a tawp dong nuam le siangtho limci namte hong zawhpih ding lunggulh in, a nungta min manpha belhna Jesu na min tawh thu ngenin na khut ah kong ki-ap uh hi. Amen. Tuni Pi Kai Za Cin tungtangah in ei pawlpi ngeina om mah bangin pianpih laizom te hong nusia om ciangin ahi zongin nu le pa sanggam cihdan ahi zongin tate om le pawlpi na ngeina i neih ahi i tutpih ngeina mah bangin hehnep tutpihna i neih mah bangin hih tan ciang Topa nong gualzawhpih a, tu-in amau patungte ahi zongin inntek lam panin gen nop zahzah uh a gen ding un hun a pia hi ni in, tu-in hong kipan pah uh leh cih tua a gen hi hang ei le, hong pai han le. Tuni kikhop man ciangin gilkial ta hi taleh, gilkial thuakin hih bang hun hong ngakpih tentan hong hehnem u le nau pawlpi a mi siangthote khempeuh Jesu min tawh na taklam khut hong len ing ei. Tuni hun a sau lo thei penpen dingin gen nuam ing in, ahi zongin hong sau khak le zong sanggamnu a ngaihna hi maite maisak ni na ci mai unla in, tunin gen nop tam peuhmah in ahi zongin tuate lakah a tu kauh vive in hong gen nuam ing. Ko ka pu Lut Tun le ka pi Goih Nem i suan teng pen numei li le pasal li pha in, tua sung panin ko a u pen ka pa Sun Khen Thang ta, numei thum pasal, numei thum le pasal thum dan in, ahi hangin a masa pen numei khat pen Nem Hau Cing a cih pen in hong nusia in, a neu lai in tua pen kuaman hong theihpih man lo zah dongin ka pi tu hi in, tua ka u Cin, Kai Za Cin pen nidang in i khua lamah khuata cih zoktak galkap tum pen kitupi ngaihsut mahmah ahih manin ka u Cin, Kai Za Cin pen ka pakai Sun Khua Kai in kei hong pia un cih zong hi khol lo ding napi in, galkapte paltante kimai et ahih manin ka pakai, ka pa zom in Sun Khua Kai, Kai Za Cin ci-in ama min na tang in, tua bangin a paito a, tua ciangin ka pate unau a tom in, a tu kap in a paipi khat hong gen vat ning in, ka pate unaute numei li le pasal li ahih khit ciangin, ko unau sungah tua den a kong gen teng numei thum le pasal thum hi in, tuate ko unau sung panin a masa penpen in tua naungek sim loh ka gol khit ciangah hong nusia ka u Cing Go Niang, ka u Cin, Kai Za Cin nuai a, tua in 2010 pawn in hong nusia in, tua zawh ciangin ka u Dal, Awn Khan Dal, Muan Lian pa in Malaysia ah 2018 kumin hong nusia cih pawlpi in i theihsa mah bangin nong phakim tek uh a, kidahpihnate zong kicing dildel in, ana huai liangin himah taleh guahzu daikai nuai-ah kibuai mahmah hi taleh Topa na itna uh tawh hun nuamtak nong zatpih manin nakpi takin lungdam thu hong ko ing. Tua ciangin ko ka pate unau sung panin a dam lai khat om in, ka nita, ka ni Man Khua Dim, tua in hong dampih lai in, tu in ko unau teng panin pasal thum le numei nih panin kei le ka u lian Sia Kam Tun Lian Kam bek a cian lai suak ung. In, tun ka u Cin, Kai Za Cin i tate pen numei nih le pasal nga a dam in ah, pasal nga a piang in ah, khat pen a neu lai in ka pa tu kum 1 zong a pha nam maw? Tua tengin hong nusia in ah, ken tua pen thei in ah, Sia Noih Nu, Sia Noih Nu tunga hi in ah, Sia Noih Nu bangin, Siamah Niang Sum bangin thei lo ahi ve. Tua in ah, aw a om maw cih dan khawng a gen lai ahi ve. Tua in ah tu tung in ah, tua teng banah ka U Cin ka ngaihna uh, ka U Cin bangzah taka ko nau sungah thupi hiam cih hong pulak nuam ing. A nungak lai in ah ka nite ta khat cin ngai in ah, a hiang in ah ka U Cin ngai lo in ah tua tawh hong kikhen in ah galkapte tawh, galkapte khat tawh hong kingaih ciang in ah, a galkapte mah thupi sak ahih manin ah, galkapte khat tawh hong ten ka U Lian Pum Za Lian hi. Ka U Lian Pum Za Lian in ah naulakte khat tawh hong kiten ciang in ah, ta numei nih le pasal li hong nei suak in ah. Tua ciang amah pen 1984 teng in ah cancer natna tawh hong nusia in ah, amah pen kum 50 zong, kum 50 kim khawng bek pha inteh a kum bel. Ama kum cih that ah ei kum zong tel khang in ah. In ka U Cin pen a nunnem mahmah, a lungduai mahmah, a pasal in taitai ta le zong a dawng vetvet lo, kam khat zong pulak vet lo. Ka U Cin in ah, ka nu zong tua bangmah in ah, khua sungah ko zong thei kong e, khuapihten, ka khuapihte un ah, ka U Cin le ka nu pen khua sungah midik pen, micing pen ding in ah kigen in ah, tua lamsang in ah a minthang liang ci mai ni, kiphahna lui in ah ka nu le ka U Cin pen midik le a pasalte bangbang a pau zongah a do vet lo nute khat hi cih tua hong gen nuam ing. Tua mah bangin ah a tate dong takah Siamah Niang Sum ahi zongin ah, a nu it ngaungau in ah, a ta numei a ta pasalte a nu it ngaungau in ah, bangzah a ki-it hiam cih leh ka U Cin bangin pen a tate khual a pai ding pen phal vet lo in ah, kah ngaungau in ah, tuate a tanute, a tanu khat bang, a tanu neu pen bang bel a lawm neih ding pen a awi loh khat pen kap ngaungau in ah, tua bangin ah a tanute, a tapate a it dan ka pha kei uh a, ko tua zahin ka tate it siam zo lo hi mah ta leng ama it dan pen ka pha zo kei uh a. Tua ciangin ah Zangkung hong paisuk in ah, Zangkung ah Sia Noih Nu, Siamah Niang Sum tawh a nu ta in ah a ciah ding ciang sih kikah zah sangin tua a kah zah sangin na se zo ve aw. Nakpi taka a nu ta kingawng kawi in ah kikahkah mawk ahi ve. Ei nangawn i loh a liang in ah, ka U Cin pen itna ngah mahmah in ah, a tate in la it cih tak it ngaungau in ah. Tua ciangin ah hih dena Muanlianpa i hong nusiat tung bang, bang ci hiam cih leh, tua laitakin ah ka U Cin pen Aizawl ah om in ah, Aizawl ah ngap lo lungtang nat nei cih gen ahi ve. A tua lungtang nat tawh pen hih thu pen za mawk leh amah pen inn hong tung nawn lo ding cih pen lawmte a lung uh kham ahi ve. Tua hi ciangah gen vet lo in ah ciah ni ci, ciahpih hiau. Mawtaw tawh Tedim lamah, Haimual lamah paipih in ah inn tung, inn a tun teh gen. A lawmlawm no i gen lo a ci ziau len aman na thuak siam bilbel in ah, Pasian hehpihna tawh tuni ciang cidam ludam in ah, thagui nat khawng nei in ah hi mah ta leh cidam takin ah, tha takin ah hong dampih in ah, hiah Sia Michael pa padal in ah thupha ka piak ciangin ah na sih mateng na dam o a cih danin amah pen a sih mateng a dam ngiat ka U Cin hi, Pasian thupha ngah hi cih tua pen hong gen nuam ing. Tua in ah ko ka Pu Lut Tun le ka U Cin pen a sih dan uh pen na vet lo a, a si pen ko inn sung bang ko amau gel. Ka pi zong a nat lam tel keng a, kei neu lai ka hih man thei keng inah, a na maw na lo cih bel thei lo ka hih man inah, tua bel hong gen thei keng. Ka pu le ka u Cin pen na lo ngiat cih cih pen ka tel sitset inah, tua hong gen nuam ing. Tua inah tua pan inah a tapa Bu Pian Khup i cih hi sana hong pai. Tua pa inah vanleng helicopter sapsak inah Tonsim ah, Tonsim ciang tun hi zen ahi ve. Tua inah a tate itna ngah mahmah inah, tunah zong a lamdang mahmah, Sia Noih Nu, Siamah Niang Sum in a nau munah na ciah to in ci inah, va ciah to inah. Ciah to, na ciah to in bangbang ahi zong na lanseih koma hong sik nung a cih ciang inah, a lanseih sik inah ciah to inah a tun tua pen birthday, February kha ni 1 ni a birthday ding inah, nong lap kei dih uh a hong kinawh un ci inah, tua a cih hang inah amau hanciam zawh thu hi lo, ahi hang inah lap liailiai a tung dan ahi ve. Tua tak ciang inah tua zana Nipi ni zingsang a kikhop, va kikhawmkhawm inah a kikhop takteh Praise and Worship kipan inah hih a mai-a tu, a dingkhawm pen tusuk dana, hih banga khukdin dana om inah, tua panin ka et uh leh amah na nak nawn lo hi ci mawk ahi ve. Tua hi ziau len inah, tun inah, Pasian in kulsa inah ka u Cin pen, Topan a laksak, hong laksak hi cih pen, Jesu min tawh hong pulak nuam ing. Tua inah ka u Cin pen a nunnem bek hi lo inah, a khut tung an, a nuan zong lim diak inah, kei bang ka neu a kipan a inn ah giakgiak inah, Siamah Niang Sumte unau, Sia Kap Pui ta leh Pu Tung hong giak in a cih ciang inah, ka tute in kei hong ngai ci inah kei zong kisa thei ngam vet lo inah, amau hong ngaih zah mah in kei zong ngai pai inah, giak denden inah, amau lak ko inah giak nuam a kikahsuah den. A nu le a pate in kai ta leh ut lo. Pute hong ngai bilbel inah, ko bangmah hi lo hi mah ta leh hong zawng inah, gatum cip zong kham zo lo hi mah ta leh hong, a pute hong it hong ngaihna, Siamah Niang Sum in tu donga gen tangtang ahi ve. Ka pute inah an lim ta kei leh ka nek pen ka lungkim, ka cidam tuam hi ci inah, ka pi ka ngaihdan ci inah, Paden Pau pan inah, a meidek a Paden Pau pen tawh en to leh ka inn uh kimu lian. Tua pana ka inn, ka phaitamte inn pen mun, ka inn uh pen kidawk milmial inah, ma inn pam a ka pi om dih ci leng ci-in tua bekbek gen ahi ve. Tua inah, ka u Cin pen ka nu bangmah inah, ka ngaihsun a, ka pianna nu zah inah, kei hong khual ding, kei hong kem ding, kei hong huh ding mah in om inah, ko unau teng bek tham lo hi sanah, a genthei haksatna a thuak, a nek ding dawn ding a kicing lo, ko unau sungah Muanliante ahi zong, ko ka hi zong daipam ah ka om laitak unah a nek a khamval cih ahi lo, a neih sunsun hong kheltawi inah, hong khol inah, hong pia, hong pia sim inah cih bang hi inah, Muanlian bang a gen tam mahmah inah, kei pai khit ciang inah amau gentheih haksatnate, a huhnate hong gen ciang inah lamdang ka sa mahmah. Tun inah, Pasian thupha tawh ama nuntakna, a siatna lam peuhmah om lo gen ding ka thei kei a, Pasian muhna bel thei khang. Leitung ci le sa ah ko unau teng a ding inah, ka mawhsak nading uh peuhmah om lo inah, kam nem inah, awkhum bekbek tawh hong hopih inah, ka nu na inah zato ah amah giakcip, a sih dong giakcip cih bang dan inah amah pen natvil lah citak, ciahsan nuam nawn lo. A dam kei le a dam lohna banga om, a dam le zong a dam mah teng a om ding hi mai cih dan inah amah pen, tua bang hi a, tua inah ka nu bang a na ci inah, Thang Za Tung hong paisak un ci inah hong sap inah, khualpute cia ka phadiam thei keng inah, ka pai tak ciang inah, ka pai zawh zan nihna aman hong nusia hi ve. Tua mah banga hiah a a tanu a nautumnu Ning San Lun, San Lun in ah ciah to in a ciah a tun zawh zan nih na maw, zan thum na, zan thum zong tam man nai lo ding hi ve. Tua ciangah a nu dam sitset kim lai in ah hong nusia cih ka ngaihsut ciangin ah, lamdang sa ing, Pasian i vaihawmna, Pasian i geelna khat pen ko unau teng a dingin ah Pasian hong ompihna lamdang sa ing. Tua in ah ko Cin in ah tuni ciang ankhing, khangluite pau le ankhing tuibuk a cih ko a dingin ah hong iksik lo in ah, a gentheihna zong, a haksatna zong bangmah hong gen ngam lo in ah, a pasal i taina om le zong, a lungkim lohna om le zong a pulak vet lo mi khat hi in ah, mi lungnem mahmah khat ci cih tua teng hong gen ing. Ka gen ding zong a dang om nawn lo in ah tua teng mah hi in cin, tuni in ah keimah hi san ah hong ding lai ning in ah, a gen nuam khat peuhpeuh, khat khit khat a hong pai nading a masa in ah ka innkuannu hong pai phot le maw. Tuni in ah kilamen lopi in zan ni in ah nopna i kimu khawm a, tuni in ah gelhkhol het loh le ngaihsut khol het loin zan ni lungdam laitakin ah hih bang zing ciang siatutpih om ding ci gen le, aw, tua bang peuhmah piang kenteh kici liang ding hi napi in tuni in ei gelna sungah kihel loin Topa gelna tawh zan ni lungnuamin kimu in tuni in siatutpihna ah hih bangin it le ngaih teng, pawl le gual, u le nau a kawm a ciatin tuni in ah itnate nong lak uh a, ko zong siate in ah tuni tutpih dia cih ciang ko zong, aw, pawlpite in i nopna i zongin, i lungdamna, i haksatna pawlpi hoih nei in ah hih bangin ah hong tutpih thei ding cih hong gen ciangin lungdamin tuni Sia Hoih Nu zong, Sia Ma Niang Sum zong vok khawng go in ah no teng tawh om khawm leng cin, hi napi in ko ka pawlpite in tua bang hong ci cin no teng itna mah i ip lah ci nin maw, ko zong hong tai saisai in ah ko pawlpi teng tawh tawm vei hun va nei nung ci in ah tua hong pai hi in ah tua hong pai thei lo, tu in ah a sa bawlbawl a om lai Muanliante pawl zong tawmcian lai Dal Pau zong a tanu mah a zan a kipan a buai nopna dahna a sa va go in ah tun tua pan hong tai in Sum Mang zong lampi hong taitai lai. Muangpu zong cih danin Muanlian bel a sa bawl dih a u sum in tho gawh paih ciang ama tang e zia tate hong pai in cin ah i thei teng hong kihawm bawl gawh pong in tuni no teng tawh hih banga i siatutpihna hehnem dingin no teng maitang ka muh man un lungdam mahmah ung. Tunin ka u tawh hong gensa mah bang ka nipi uh pen mi hoih mahmah, tua bang mi i ei nute tek zong leitungah ei nute tek pen a hoih mah hi, ahi zong tua teng laka mi gen penpen pen ka nipi uh pen ko phah bek cih bang hi lo in ah Tungzang Khuazang in ah Sia Kap Pu nu mahmah piangtapi kicin tua mahmah cin mi khempeuh a neu a lian itna ngah ngia cin mi pawlkhat cin u pen ahi hang a sanggamte a zawng deuh khawng simmawh a hau deuh khawng en thei hi phial mah le ka nipi uh pen i haksat mahmah laitakin zong hong hehpih ngaungau, i senpi ciangin zong lungdam ngaungau. Nung bang ko bang kiho zel in ah amah Pasian a zahtak mahmah kikhop ding mah nuam a sa ngaungau hi in ah, Pasian thu mah hi in Pasian thu tu dong khawng Pasian min phatna la khawng a sa lai hi in ah kiho leng, Sangbawi nu, Sangbawi pa naupangte, Sangbawite unaute a dam hiam, Summangte unaute a dam hiam ci-in ah Muanliante a dam hiam ci-in mi khempeuh tua bang itna hong lak kim in ah, kiho leng ko bang Kimboih pen ka nipi tu in ci-in lawh kim ci-in ah, ka tate, ka naute lo kim ing a ka cihna ka phuh hi ci-in ah Kimboih pen a tup hi in ka tunu Kimboih a dam hiam, koi a om hiam ci-in ah hopih kiho sunsun leng kimu zel in ei nipi ci-in ken bang ni, nipi aw, i Kimboih zong amah sang kah lai-in bangmah sum thalawh nai lo, amah sum thalawh ciang zong sum hong thak ding khawng ci-in amah bel Pasian huhna tawh sum le pai lam bel a tate senpi mah a man sum le pai lam bel ei thak loh zongin ah ahi zong nuamtuam ahi, cimawh lo ci ni ahi zongin ko zong itna mah tawh nipi itnate, nu tangin ka neih mah bangun nute ni cih khawng, lungdam bawl ni cih khawngin ka hih theih zo inah, mohpute khakin tuate lungdam hong ko tangtangin a cihtak lo hanginah, itna hong lakinah nipi hoih mahmah khat ngah inah, tua bang man phong a tute kiang pan hopih nuam ing ei cin tua bangte ka hopih zel uh a, tuna nipi cih pen om nawn lo ding cih ngaihsut cianginah, kithanem mahmah, kingaitek mahmah, ka ni peuhpeuh itna ngah mahmah, itna nei mahmah mi khat ahih maninah ko a kuamah ciacin zong ngai mahmah ung cih tua hong gen ung. Zan ni nung tua ciang ko bang ka kiho tawpna uh pen, nunga Sangbawite mopawi zawh ko, Pasian huhna tawh nipite papite kei i unu khat om inah Kawlgamah, ka mo i hong tawi hi ei, nikten puansilh hong tawi, nik kong khak ding uh hamsan cinah ko, u le nau teng nite cih bang teng khat tek khak inah tua bang amah lungdam lua inah, aw i mo i hong tawi maw, no sum hong khak maw cinah nuam lua inah ko kiho kei inah amah pen thu hoih mahmah kingai a kiteng mah hoih Sangbawi a man hong khak un cih man sungah, phong sungah man khak inah, Sangbawite nupa zong kituak mahmah hi, lungdam mahmah ing cinah tua banginah ko, ka hopih zel uh a, khasim ka hopih zawh loh hang kha ni hal cih bangin mel kimu a kiho den inah a kiho tawpna uh pen, Sangbawite mopawi zawh zat, December kha ni 21 ni a ka kiho uh lian uh hinah tua zawh zong, a lai hom nawn mel lo a ca kiho man nawn lo leh tua birthday a bawl teng hin San Lun Tun pen nunga nilai ni a tung to hi a tanu neu pen tua ni zan ni tam man cih dan inah, ka nipi uh pen it mahmah in tunin a kuamah tekin, tu itna hong lakinah hih bang hun nuam hun pha no tawh, mi gal laksa lakah, omin kisiat bat ding le kitutpih ding om thei kei mah leh tunin ko i nipi hong nusiatna hangin hong dah kei hong kahpih pawlpi mi khempeuh tungah lungdam mahmah ung cih tua teng hong gen ing. Tua ciang tuni hiah, i hun tawp cianginah, Sangbawite la om ta inah tuni ei teng i nek dinginah, nek theih tuamtuam va lei inah tua teng a ne loin kuamah ciah loin gilkial pipi a gilvah tak ding hi kei mah leh ka nipi uh ka phawkna uh maw ko, ka nipi hun uh tuni a tawpna na vah ko va dinginah, hiah Sangbawite la om ta zongin nipi phawkna inah, a neih sunsun in sum va lei, nipi phawkna tawh nek theih dawn theih a va la ka hih manin tua a kuamah tekin hong neksak kim un cih tuni itna hong lak pawlpi mi khempeuh u le naute khempeuh tungah lungdam thu hong ko ing ei le. Tuna Dalpau, pai ve le, Dalpau nong kan uh le. In bangbang ai, hello, in pawlpite inah dahna a mate nong dahpih man ka lung kote ka kihehnem thei uh a mate inah ko a dinginah ko nau a dinginah ka nipi taktak hi inah in ka nipi hong itna pen in amah pen a lungduai ngiat hi maw inah kote in ka hopih zo tawntung kei uh a, ka pia zo tawntung kei uh a, ahi hang amah pen a lungduai ngiat mate inah ka ni hi inah in numan le patungin zong tampi tak gen khin inah in ko pen ka hopih ciangun na dam uh hiam, naunaute na dam uh hiam mate inah kuakhuan ka hopih ciangunah in hong dong tangtang inah in tua ciangin khualamah ko bang in Kawlpi ka tenu sawtpi an dektak hong suak inah tua ciang khualamah ka ciah uh cianginah in hong nek ngai in maw in ka nipi hong itna pen in hong hawh in hong pai in cinah na pa khawng a dam hiam cih dan hong dong zel inah hong it mahmah inah tuate khawng ka ngaihsut cian ka mitkha lua inah in ka phawk mahmah a in hih ci bang inah ko in kote nong tutpih uh a mate in na melte uh kong muh ciang tha ka ngah uh a ka khituite uh nong nulsak uh a maw a kuamah peuh inah tua teng zong lungdam ko ung. Ka ni hong itna pen kician mahmah inah it in ko pen ni ka nei uh pen ni hi inah ka ni ta uh pen sawt pian ta inah hong nusiat maw in kum 10 val deuh khawng pai ta inah in tua pen ka nipi uh inah tun ka pate uh nau bangah zong in amau numei gel a u pen lam hi inah patung pen a neu pen hi inah amah pen mate inah in Amah le Pa Tung le ka pa bek bang om lai inah, Pa Tung bang pen a nehno pha deuh lai inah maw. In amah pen zong Pasian thupha hong piaksak inah kizo ngiat mate. In tua ciang inah in lungdam kong thungetna zong kong pulak nop a maw. Pawlpite tungah den ciang nong etsak ding uh ka pa zong inah Kawlpi pan ciahto inah in Kawlpi pan pawlkhat u le nau teng tawh na kahto in khua ah maw. In tua zong thu hong etsak unla, sanggamnu pen ngai ngiat inah amah pen in tu teng nung teng nung kum sung bang bel a ciah ka sanggamnu ka u cin ngai ing cin na ni ngai ing cin a ciah ngiatngiat tangtang hi in mate. In a kihehnep zawh nang zong thu hong etsak unla, u le nau tawh zong om inah in khua ah tu laitak hun a bawl hi inah amau zong ei lam nitak hunah si uina zong nei ding hi in tuate hunte khempeuh zong Pasian in hong gualzawhpih ngiatsak nading mate. In ka ni tungtangah in Pasian Kha Siangtho in a kuamah peuh a nusiat mate, a tu a tate ahi zongin sanggamte ahi zongin ah Pasian hong hehnepsak ngiat nading no tengin thungetna hong phawksak un cih leh in ka nipi ka itna tawm hong pulak ing ei, hi teng ka lungdam. Tuna Nuam Bawi hong pai uh le, Nuam Bawi a gen nop bangbang mah zong ka ni khat mah maninah a gen nop ni dia i maninah. Lungdam ei, tuni inah hih tengah lamet loh laitak ci ding. Ka nipi hun inah hong nusiatna sungah hih tengah note in Pasian na itna hang un, note in hih tengah hong tutpih inah ka Pa Tung na itna hang un zong no teng tampi tak kong muh manin zong ka lungdam maw. Tua sungah tuni pen ka nipi tawh ama thu ka gen ding inah pen tam zong gen thei kei ning maw, ahi zongin tawmkhat ka gen nop inah ka nipi nuntakna sungah pen amah pen a om hithiat khat le a lungnem mahmah khat hi inah, kei bang ko nau sung pan a neu pen ka hi hangin amah in pen ka ute a it bang inah neu pen ci inah hong tuam koih ngei het lo inah, ka ute puan a piak le zong bang a le a tate i a puan luite mah hong pia vauvau den cih dan hi inah, na hong khen ngei lo, hong tuam bawl ngei lo cih dan a kei a neu pen na leng hong lungkimsak mahmah hi cih ka lungdamna khat maw. Tua khit tak ciang amah pen thunuam ngiat bek tham lo a, ka neu lai bang uh pen aman ka ni in pen amau sai khat nei e. Sai khat nei inah tua a neihna sungah bang, a tanu in tua a sai ngakna sungah aman a tanu theih loh kala, chocolate ci ding maw, nek theih tuamtuam bang hong hawm vauvau, hong pia sim tangtang den, amah ka ni a thunop mahmah khat hi ci-in zong ken ka neu lai hiang phawk gige ing. Tua khit tak ciang inah pen amau pen ka pate unau pen nga, numei nih le pasal thum. Tua sungah pen amah pen u zaw mai nom inah a naute huai siam ngiat sa in, ka pa in zong hiah ka Pa Tungte zong it pha deuh maw. Tua pen kei tawh ka kibat lohna khat ah amah pen a lungnem khat lai hithiat le a sanggamte a huai thei ngiat khat hi ci-in zong ka nipi pen u zaw lungsim maw, tua thupi sa ing. Tua khit tak ciang inah zong amau sungah pen ka pa in bang hileh, ka nipi pen amau ko gel bek inn lama om ka hih man unah, it mahmah ing ci inah tu-in zong ka pa in zong pen aman zong vei mahmah ding ci ni maw. Tua sungah inn lam bang ka nipi a om man hanga zong pen kumsim kumsim ciah nuam ngiat ci mai ni maw. Tua zah dongah a om khat, a sanggamte itna zong a ngah leh amah a hamphatna khat zong hi sa ing. Tua khit ciangin ka nipi nuntakna sungah pen ka pa kiangah pai in hileh zong pen ka pa in pen ko gel bek ka hih man un ci inah, bang a le a pai simin a hih theih zah a ka pa pen ka ni kiangah pai in hileh zong ka ni in sa mah na gawh, an mah nek pi ci dan. Tua sungah pen ka pa kiangah zong ka ni pai le zong ka pa in tua dan mah a neih lohpi mahmah tawh hih tantan cih pen amau unau pen kingai ngiat sa ing. ka patung zong pen a sanggamte ngai ngiat, aman kei nau tum hing a cih mah banga pen, amau pen a kingai ngiat le a hampha, ka nipi zong pen a sanggamte itna a ngah penpen khat zong, amah bek hi lo, a numei nih laka pen amau itna ong a ngah a hampha khat zong hi sa ing. Ka ni ta tak ciang pen kei i min tap hi inah, hih ka nipi tak ciangah ka unu khat maw, ka u Lun i a min tap hi inah. Tua pen, kei i tappi ciang bel ong nusiat bel sawt pian ta ci ni inah. Tua sungah pen amah pen Pasian thupha tawh ka nipi pen, kum 83 sung khawng ahi tam maw, aman ong dampih inah, tua sungah amah Pasian thupha sang, Pasian sungah nuamsa. Tua sungah, a ci zong dam ngiat inah, Pasian it ngiat a hamphatna mahmah khat a pen, ngai lua ing maw, ahi zongin ah, leitung a ding a hampha sih tektek lak panin ah Pasian min phat laitaka biakinn sung pa inn sungah ong nusiat pen hampha sa ngiat ing maw. Tua ka nipi ka phawkna tua teng hi inteh, lungdam mahmah ing na vekpi tungah. Siam le Kimboi. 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 Okay, nom na, na. Pai le. Ken bel ka nipi tawh kimu ngei, khatvei zong kimu kha lo in ah, ahi hang, ka zak dan pen ka pate kiang pan, ka u sumte kiang pan ahi zong ah maw, nipi in pen, a nuntakna sungah mi a itna, a itna bekbek e maw, a hauhna hi lo, like, a tuamtuamte hi lo in a itna mah, kigengen in ah ken zong tua bang a le etteh huai sa lua e maw. Tua ciang, tua kei kiangah itna ong lakna khat, tu zan ni ka phawk khak ah, ka nipi in pen tu tampi tak nei e maw, ahi hang tua tengte lakah nidang a, Kawlgam pan dial a tute a ding ong khak maw. Tua ciang a kei a ding zong, kei zong ong phawk kha, tua pen kei zong, kei a ding zong ong na khak e maw, tua pen ken tun zan ni ka phawk kik le, like, bang a ki-am lua e, ong phawk khak, you know, tu tampi tak lakah. Tua ciang, tua a itna bek hi lo in maw, ka ute bang a gengen hi leh ka nipi pen a mel ithuai ngiat maw, a lungsim mah bang a mel ithuai ci takin ithuai in a mel hoih ngiat a minthang hi in ah. Ya, tua ka nipi, Kawlgam bale khua bang a ciah kik bang ding hi leng nipi mu ding cih tua tawh khua kiciah nuam e maw. Ahi hang tun, bang a na om nawn lo ding in ah, ahi hang, Nuam lai om dia. Tuni in ka u Cin in ah, a tute, a naute, a tate ong it ong ngai mahmah in ah, kei bang hiah, ong piak ama letza, ama khutma ci mai ni maw, ama khutma hi mai ei a ding in ah, ama ong khak ahih manin ah, ama ong letsong khai pen, parcel pen hiah, note mai-ah ong awk hi ing. Tua in ah, ka u Cin pen Pasian in thupha pia lua in ah, a taten it bek lo in ah, a pawlpiten zong it cih taka it in ah, a birthday kum 80 birthday in ah, nak bawl lo mahmah i ci a zawng kei ai ve. Biakinn pana zawng kei in ah tua bang dan a amau zong thungen phuai om in ah amau tumtaka pen bel a thupit bawl dan pen ei bang in ah pha zo del lo ding in ah, a tu le a tate bek in it lo a, a pawlpi tanga itpih ngiat luai kei mawk ahih cianga, nakpi takin ah thupha ngahsa in ah tu-in ah, a tate, khua ah a inn luahpa om in ah, a tum pen Zangkong ah tu-in ah ama kiang tung to in ah, tua lo teng thupha ngah lua kisa hiah, Sia Hoih Nu USA a tun bang pen a lamdangpi khat in ah kei bang Zangkong ah upna tawh kalsuan zia dan lamdang lua in ah an nek ding nei lo ciate cih a pannate ka zak ciangin ah nasia lua in ah nek ding om lo, Tun a gen kik bangteh a khitui luang kei hi mai bak. A gen thei nawn lo liang zah dongin ah a lungsim ah na mahmah hi. Tua ahih manin ah upna tawh a kalsuan zia tuni dongin ah a nu le a pa bangci a, gah ci mai ni. Pasian thu a zuihna a pa Ko Lian Pum Lian in ah galkap sung pana biakinn a lamna Pasian zong lungdam veve. Vantung thugenna i cih bel a tuam hi in cin, leitung a dingah ama min tawh na a sem khat pen mawk suak lo in ah a suan a khakte tungah thupha pia veve hi cih tuni in ah, a zi tung mahmah zong thupha ngah in ah ka neu lai ka kithuah lai in ah ci mai ni in ah, tua lai in ah a gentheih dan pen an kham, an khing zong kham zo lo, buhsih zong nek ding haksa mahmah. Ko an kum khawm den in ah, ak pum khat ka inn ni uh a ci muan in ah, tua kum khop ni pen a kilawp mahmah hi zen ai ve, nuam cih ta kinuam in ah, an kum ding cih, Nipi ni an i kum dia ci, kum ding ci, ko a khat ni hong ei ci hong paipih to ciang in ah, nuam lua ka hi uh ciang a, tuk lai bang a pen ko a naupang teng lo hong a pai ciah ciang a, ko inn a ciah khawm, an kuang um khawm, tua tak ciang Nipi ni bang pen an ne khawm in ah, ka hi uh ciang in ah kikhop ding pen ngaklah lua. Kuang sawpa vilvil sa kipei cih taka kipei tua bang ka mitkha in mun, Siama Niang Sum a nungak lai in bel mahmah in ah, vilvil sa in amah tha la cing, nasep la hat, na khempeuh zo, a cidam ngiat ahih ciang a, manlang mahmah in ah, ahi cih bang lo, tu laitaka kihei ditdit bang lo in ah, a nungak lai nasep la hat cin ah bel mahmah hi bek tham lo in ah, ka khua sungah, lawmte cih dan, amah, lawmte lo a tate mahmah in ah, nang bel, ka nu bel ka pi bang ken ah vom pian in ah, ci in ah, ahi hang amah nungak lai in ah, ka u Cin zong pen ama minthan na ni thei keng in ah, Siama Niang Sum bang pen ka khua sungah a minthang khat a om in ah, Pasian thupha a ngah mahmah a tate a angtanpih mahmah hi cih tua hong gen nuam ing. Tua in ah Pasian thupha a ngah dan khat bang hiam cih leh, la phuak siamna, solfa zong pen kuamah hilh kul lo a, amah le amah a sining a ci a gen mah bangin ah, tua bangin ah hong a khangto, amah le amah a khangto, laitan, tan nih zong kah zo lo, bawng cinga a sawl den khat pen Kawl lai nangawn tawh Lai Siangtho sang ong hi zen ai ve. Tua in ah tu-in ah zong Kawlgam lam panin ah buaih khat, master buaih ka pia ding uh hong pia nung ci in ah, ama nasepna tawh kizui in ah, Sian Hoih nu, a nu le a pa thupha a san dan pen, nasep peuhmah in ah tapa Sia Kap Pu lah, zi pastor, a phongdapi suak in ah, Pasian in lamto ahihna tua bek tham lo in ah, hih Tulsa ah a tate nih om in ah, Pau Mung, Pau Sian Mung le Kam Suan Mang, ka u tu, Sia Kam tu, Kam Suan Mang hi in ah, tua pen, i Zomite lakah a kidawk mahmah khat, sum sipuai lamah ci mai ni, gen nop in ah, amau nasep bel, i theih teksa in ah tua tawh, hong khangto in ah, tu-in ah inn million a lei hi zen ai ve. Tua in ah Pasian thupha et, va et, en nuam liang in ah, ahi hang ka paipih ding mi om lo ahih manin ah, kei bang a en dia pai nuam liang cih khat inn a neih pen Pasian thupha lianpi khat hi. Halleluiah. Tuni in ah ei zong mailam in ah tua bangma thupha i ngah theih nading in ah, Pasian maipha zong i zon tek ding Jesu min tawh hong pulak nuam ing. Tua in ah hih san ah lawmte zong tung nai lo ahih teh, Muan Lian lah hong pai thei lo a, Lian nu in la khat bek tawh khakna nong neihsa, la khawng na nei na. Amah la khat bek tawh khat leh hoih dia lo zong kigen man mahmah kei mah ve hong in, amah om ahih teh ci pong ve hong in, a omna leh. Om tua kei. Muan Lian lah hong pai nuam mahmah ding ta leh hong pai thei lo ahih manin ah, Jesu min tawh Lian nu in ah la dawng khat tawh nipi ngai mahmah hang i ci a, bantanga let thei hi lo ahih manin ah, a man lak ka ong kha, mangpha khakna ong saksak hen aw le. Ka kigin kholom lo in ah, gen sak hi leng maisak un la. Nipi tawh bel ci le sa ka kithuah khak loh hang, Facebook khawng ah kiho thei zel maw, FaceTime khawng ah khat veivei kiho thei zel ci dan hi in ah, nungkum nute ni kim khat in ah, nikten khat na pia mansa ming in ah, bangmah ka huh zawh loh uh hang in ka lungkim tuam maw, tua zong in ah tutung ong nusiat ka zak ciang, amah zong sihnop mahmah in ah Pasian in, sihnopna i cih zong thupha hi ei mate, gimlua kisan valval a i sih zong hamsapi khat hi in ah, ong nusiat dan pen lungnop huai ka sa mahmah a, tu le tate adingin ah ong hi vat lua in ah, i dip bang ko vat liang in ah, hamsa ahi hang amah adingin ah sihnuam mahmah ahih manin ah Pasian thupha ngahsa mahmah ing. Ahi zongin ah leitungah kimu nawn lo ding ahih manin ah mangpha khakna la, kimuh kik ding Sian in siam hen cih maw. Tum lua sang e mihing nuntakna, upmawh lo kal tuikhuk bang mang lel. Elcim man lo, khawlkhawm cing man lo. Khenna hunten dai bang hong nawk maw? Kimu kik ding Sian in siam hen. Mi siangthote thawhkik ni zingsang ciang, limlang tuipi gei kikhop ciang, dahna khitui Topan hong nul ding. Hai bang ngaklang mel kimuh kik ding. Lungnopna zingsang khua vak hun ding. Sim leitunga i thuak gimnate, tua ni ciang Topa phatna nei ning. Kimu kik ding Sian in siam hen. Mi siangthote thawhkik ni zingsang ciang, limlang tuikhuk gei kikhop ciang, dahna khitui Topan hong nul ding. Kimu kik ding Sian in siam hen. Mi siangthote thawhkik ni zingsang ciang, limlang tuipi gei kikhop ciang, dahna khitui Topan hong nul ding. Lungdam ei, a kisap hun a, Lian Nu in la hong saksak zong pen lungdam mahmah ing ei. Tua teng cinin a dang, Summangte in ah hong lap nawn lo, hong pai man nawn, hong pai nawn lo ding cih dan khat in ah hun tua ciang hi vak in ah, Topan i gen a hoih sunsun, thupha hong piaksak hen la, i gen khelhte Topa le note nong maisak un cih tuni in ah Jesu min tawh i teng hong gen hong thum ing ei le. inntek lam panin ah hong gen uh tak ciangin ah i pi pen a thunuam mahmah hi in ah, itna zong nei in ah, hih bangin ah a nuntakna kum 80 val bang Topa'n hawisak in ah, hong nusiatna mun zong biakinn sung cih khawng i zak tak ciangin ah, dahna kawmkal ah a nusiat tate ahi zongin ah, sanggamte a dingin ah pen lungmuanhuai mahmah sa ing. In ah zong lungkimhuai sa ing. In ah Topa'n a dahkap a kuam a ciat hong hehnem kim ciat ta hen. In ah tu in ah pawlpi lam panin ah hun tomno khat a hong to hi ni en aw. Pawlpi lam panin ah kei kong din theihna, tu laitak nopna dahna pawlpite in mawhpuak hong letsak hun laitak ahih manin ah hong ding vat ka hi hi. I pi pen pi zong hi in ah, nu zong hi maw. In a patung hampha hong sa ngei, kum 83, kum 80 val sanggam a nei hi ci-in ah hampha mahmah hong sa ing. Den in ah a man ka muh phet in ah a len lai-in hoih ding hi na ci pah ing maw. In kei ka mit in na thei e. Tua hi in ah hong nusiat dan zong a namtui hi. Pulpit anglum ah sih nuam taktak a a si hi cih maw. Tua khat gen kik nuam hang. Haleh, tam gen kei ning in ah, nopna dahna tu laitak kivaipuak zia, nupa, pasal zi, sungsuak tate pianpih laigui zom, tua teng pawlpi in ah kithuakpih in, kidahpih in ah service zong a kibawlpih ahi hi. Tua hi in ah, hiah pulpit tungah dahnate lai-ip kipia nawn lo in ah, thusate tungah pawlpi thukhun le ngeina bangin ah 200 tawh siatvatna thusate tungah kipia khin hi cih hong pulak ing. Tua ciangin ah pawlpi lam panin ah Tawzang thusang letsak Upa Nang Khan Thang hi in ah, inntek lampang panin ah Pa Piang ahi hi. Tua hi in ah mipi pan zong dahpihna i ci diam aw, thuakpihna, siatvatna khuthum a kitawi tek ahi a. Tuni in ah a patungte pawlpi in ah hong kidahpih, hong kilainatpih in ah, i sep theih tawp, na van gik uh, na khitui uh kong nulpih theih tawp uh, pawlpi a min tawh hih service biakpiakna kong bawlpih uh ahi cih tua khat pawlpi aitakin hong pulak nuam ing. Tua hi in ah tua teng a tomkim cing in ah hong pulak hi ning in. Tuni pen Monday ding a zong kiho in, Topa'n lemsa hente tuni hong lem kik vat maw. In bang bai zong in ah a sat lai tu zan in ah amah zong daitang ding a, amah zong a lei a tuhna hun bawl deih man ci-in ah patung in hong ho kik takteh, tuni ni in ah a kikhensat ahi a. Tua ciangin ah ciah phot dingin, nai 7 gel zaw ding maw cih zong ngaihsutna tampi tak lut in ah, bangbang ahi zongin ah kikhawlsuak henla, mit 5 mit 10 tang zunbuk paikhuan pia mah in ah zomsuak leng ci-in ah, thukimna om ciangin ah tua dan in ah pawlpi in gelna a kinei ahi cih tua khat hong pulak vat nuam ing ei. Bangbang ahi zongin ah a dahte sung pan a dah diak, a kapte sung pan a kap diak, a patung bek ahi lo, tu le tate tungah, a nai a gamla, a khual a tualte tungah Topa nepna thupha, Topa hehnepna daihna thupha i biak Jesu min in ah hong tung ngiat ta hen. Lungdam ei le aw. In Topa'n i kihehnepnate a hehnepna cingtak hong suaksak henla, tu in ah ei kiangah hehnepna ah hanthotna hi zongin ah, hehnepna hi zongin ah hong gen theihna dingin ah siapa in ah amah hun pia to ni in ah, aman ama deih tantan maw, tua hun hong piak tohna, hun hong zat tohna dingin ah Jesu min tawh sam ni. Pi Kai Za Cin, kum 83 sung a nungta dingin Topa'n phal in, tuni hiah ama pianpih laizom patung, pawlpite i patung, a pianpih laizom hi in ah, pawlpi in i dahpihna thu makaite in zong gen khin in ah, i pawlpi in ah i pawlpi mite ki-it mahmah in ah, dahna kanna om tak ciang kithuakpih in ah, nopna lungdamna i neih tak ciang kilungdampih in ah, a hoih pawlpi ah eiteng hong kaikhawm Topa'n minthanna tang ta hen. Lai Siangtho hong sim ning in ah, Pasian thu tawh tha kipiakna, exhortation, nei nuam hang in ah, i vekin ah dingto khawm in ah, Jesu min tawh hong sam ing. Ka Lai Siangtho simna ding mun pen hun ukpa in ah hong tel lian in ah lamdang sa ing in, Job Lai Siangtho sung tawh tha la khawm leng cih dan ka lungsim sungah kong kigin dan hi in ah, Job a lian 14, 1 pan 22 ciang om in ah, a vekin ka deih khit hi in, tang 5na, tang 1 pan tang 5na ciang sim ning. Mihingte a nuntak hun tom a lungkhamna tawh kidim hi. Amaute pakpalh bangin khangin keupak uh a, nilim bangin pai hanhanin mangthang uh hi. Pasian aw, tua bang lel mi kei hong en a, thukhenna a thuak dingin na mai-ah hong sam na hi hiam? Ama nuntak tan ding kisehkhol a, a nuntak ding kha phazah kiciangtan khin hi. Nangmah in na ciangtan khin a, kikhel thei lo hi. I simkhiat a humopsa Topa'n tanciat an thupha hong piaksak ta hen. A nuam in a tu kik ni, lungdam hi. Patungte unau, Pa Dal tawh ahi zongin ah, amaute gel le Sia Kam, Sia Tun Lian Kam, pawlpi mi a tamzaw phialin kithei in cin, tua ciangin ah tu tungah hong nusia, kum 80 mi ahih manin ah pi i cih hi in, Nu Cin cih ding hi in cin, a dang teng pa ci khin i tak ciang, hihte unau pen a ki-it mahmah hi cih pen Patung le Sia Kam kikholh dan in ah a mu teng in ah tel mahmah ni. Bangzah ci a ki-it uh hiam cih leh, Sia Kam US hong hawh in ah, amau Patung tawh amau tegel pen holim a cim thei lo tuak uh hi in, bangzah ci a kingaih tuak uh hiam cih leh, Sia Kam Patung a zun suak, a zun tha. Sia Kam in a kongkhak geng ngak in ah a kiho uh kitat tuan lo. Hi zen hi zaw. Unau ki-itte hi in ah, i sanggamnute khawng i it dan zia a gensiam hi leng gen theih ding tampi tak om in cin, Nu Kai Za Cin, Cin Lawh Kim hi in, U Ming in ah, Liah Kim Boih min pua hi mate, a min tap hi mate. In, hiah Nu Cin i hong nusia, Nu Cian i a tate sung pan kei bang Siamah Niang Sum, tua takte amau, hih i Tungzang khua pen ni ta cih tam bo mate, den in zong thum, a kibang lo thum zakin beng aw. In, Zangkong ah ni ta cih khat nei ung in ah, tua pen Siamah Niang Sum tawh a nuai lian a hi in, a kam uh ngek mahmah, khum mahmah in, a kiho dan uh a noptuak mahmah innkuan hi cih kei bang kei theih sunsun. Tua tak ciang Bu Pian Cin hih tengah zong hong kikhawm hun zangin lamsiam mahmah, khangnote bang a lamdan bang tu dong a tuh khu phial uh hi. In Pasian min phat nuam a sa. Tua tak ciang Sia Kap Pu pen, a u pen maw le ta, Sia Kap Pu hi in ah Tulsa om cihte, amau innkuan sung thu ka tam theih loh hangin ah innkuan ki-it mahmahte hi cih tua ka gen nuam a, i sanggamte khawng it in, i nite khawng it in, tua dan ah it itna a nei theite innkuan khawng pen leitung a mi hampha hi. A nite khawng a ho tangtang, la mu ngei khol lo. Tua tak ciangin ah a pite khawng, naupangte a pite cih khawng a it tangtang. Ei i ki-it ding a thupi hi a, i nu le i pa, i sanggamte it ding hi a, i pa sanggamte, i nu sanggamte cih bang i it theihna pen bel mi hampha, mi thupha ngah i hihna khat hi cih tua ka gen nuam a. Nu Cin ahih leh biakinn sungah JAG biakinn pawi hon, biakinn kong hon laitak ci-in ah tua, ka siam in phat laitak Nu Sia Cin ama thu i za a, sih nuamin si hi ci-in ah tua i zak dan hi. Ahih leh amah hampha in ah ama lam, tua cih ni in ah ei teng khempeuh i thalak khop nading le a diakdiak in ah patungte, ahi zongin ah pa, hih lai mun san a om patungte tawh kinaihuai teng ahi zongin i vek khempeuh a ding ka gen tantan, ka gen sawm thu bang hiam cih leh Job Lai Siangtho sungah i Lai Siangtho tangsimna ahi Job a lian 14, a thulu bang pen Job in nuntak tomno thu lungngaingai ci-in ah Bangalore ah ka siapipa un ah hih Job a lian 14 tang khatna pen kum khat sung tawntung Nilaini Bible study service in kibawl, kum khat sung tawntung January kha pan December kha ciang hih Lai Siangtho bekbek kum khat sung tawntung sermon in kei bang mangngilh thei lo ka hi ve. Born of a woman is few days, but full of troubles. Numei sung pana a suak mihing in hun tomno sung ahih hangin ah lungkhamna tawh kidim hi. Cih hi in ah Lai Siangtho sungah Pasian maipha a mu, Pasian ta taktakte, leitung mite kampau a dia sih nuam a si tam het lo hi ei. A masa penpen kua? Abel hi. Abel hi in ah Pasian maipha mu in ah a biakpiakna Pasian in sansak in, a sanggampa khut tawh si in ah leitung mite ngaihsutna sih nuam lo hi. Jesu i nungzuite khempeuh sih nuam khat zong om lo hi. A ngawng damdam ah singtem tawh kiat cih mah, sagilo khawina suak kikhiat cih mah, Jesu nangawn zong sih nuam a si lo mate. Leitung pen sihna gam hi in ah, Kawlte in ah, Buddha batate in ah leitung pen haksatna tawh kipansak uh in ah, tua haksatna tawh bangci kipelh ding hiam cih pen amau i kihilh bulpi uh le a hanciampi pen uh hi. Ang Buddha batate le ei Khristian i kibat lohna pen bang hiam cih leh, en pen haksatna tawh leitung kipansak lo in ah, leitungah haksatna, sihna, manna hong tuahna pen mawhna hang hi. Tua in hih mawhna hanga a piang khempeuh pen Pasian i thukhenna, samsiatna ahih manin ah bangci bang hih Pasian i thukhenna tawh kipelh ding, Pasian bangci bang lungkimsak theih ding cih pen ei Khristiante thupat dan hi. Job in ah i Lai Siangtho simna mihingte nuntak zia pen tang nihna i sim tak ciangin ah, pakpalh tawh kibang ci, pak pen hong lum in a palh in ah, tua ciang nisa in gua in ama hun a bei hi ziau. Tua tak ciang nilim tawh kibang ci, man mahmah, nidang lai nai om ma in ah, papite in ah, khamtung papite in ah, i ni bangtan sawt, ahih kei leh vaikuan hun, vaiciah hun, sun an nek hun cihte pen a lim uh tawh, lim khat peuhpeuh tawh ciamteh in ah, lim pen pai, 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 pai in ah, ama hun a bei hi ziau hi. Mihingte nuntakna pakpalh tawh kibang ci, nilim tawh kibang ci. Tua tak ciangin ah, mihingte nuntakna tom mahmah napi in bang hang Pasian ama thukhenna thuak ding kei hong teel dihdih ahi hiam? Ci-in ah, hih a lian 14-na bang a vekin i simsuk tak ciangin ah, hih Lai Siangtho, Job Lai Siangtho a lian 14 sung sim ah upna doctrine lian mahmah khat hong piang pen bang hiam cih leh, mihingte i sih khit tak ciangin ah nuntakna kisa om nawn lo hi. Gulsi tangsi bang kisi hi, cih upna hih sung pan hong piangkhia hi. Bang hang hiam cih leh, Lai Siangtho i cih pen upna man zong i kingakna bulpi hi. Upna paikhialte i kingakna zong Lai Siangtho mah hi. Bangci bang kigelh lai hiam cih leh simsuk khin leng zong sau in cin. Tang 10na ah, mi si a amah maimang pah hi. Amah a beina tungta a koi-ah om nawn ahi hiam? Guntuite le tuipi tuite a kan hun om thei hi. Ahi zongin vanpi a om laitengin misite thokik ngei lo dinga, a ihmutna panun khang lo ngei lo, khang lo ngei lo, tang ngei lo ding uh hi. Mihingte pen i sih tak ciang si ziau, a nuai simsuk leng singkung pen a tung hi cin si pak napi in guai pak napi in ah a zung hing lai ahih manin ah singkung a ding lamet om lai hong sel kik hi. Gun pen kang thei ziau ahih hangin ah van ah guah a zuk laiteng, meipi a kai laiteng tua gun pen tui a om kik dingin ah guah hong zu kik hi. A mihing khat i nuntakna a sih leh sel kik thei nawn lo a beisuak ahih manin ah maimang hi. Cih Lai Siangtho bulphuh in ah mihingte i sih tak ciang kisimang khin hi, cih upna hong piang hi. Ahi zongin Job Lai Siangtho a lian 19 a neu 25 pan hong sim ning in ah, Job Lai Siangtho mah hi. A lian 19 a neu 25 pan 27, Job le Job kidawngsak ni in ah. Ahi zongin a tawpna kei hong panpih ding a nungta tawntung khat vantungah a omna thu ka thei hi. Natna in ka vun a nektum khit hangin hih ka pumpi mahmah tawh Pasian ka mu ding hi. Keima mit tektek tawh amah ka mu ding a, amah in kei hong mikhual et lo ding hi. Topa in minthanna tang ta hen. Mihing hihna tawh leitung haksatna i thuakna ahi zongin, nuntakna a tomzia ahi zongin, nuntakna in bangmah man lo tawh a kibat hun om hang, Job in ama i upna, Pasian a upna le ama lametna pen nuntakna a beina ciang tawh khawlsak loin, hih ka pumpi mahmah in ah a nungta Pasian ka mu ding a, tua Pasian pen vantungah om ahih manin ah amah tawh ka kimuh tak ciangin mikhual bangin hong en lo ding a, a ta bangin hong en ding hi ci Topa minthanna tang ta hen. Hih leitung i nuntakna a tomin a sau ahi zongin a thupi penpen ah i nuntak tawntungna ding mun vankhua le tui-ah Topa in hong khual et lo a, inntek taka kimaingat a, lungnuam taka i kimuh theih ding thaman bangzah hiam khat tawh a ciah kim Topa nang le kei hong deih hi. Job minam min kithei lo hi. Job beh le phung min zong kithei lo hi. Israel mite suan le khat a khat in zong kisim lo hi. A nu le pa zong kithei lo hi. A tate bel tanu sagih nei ci, mate tapa sagih nei ci. Ama beh le phungte theih loh hi phial mah ta se leh, a pi le pu ama i khang kisut kei phial mah ta se leh, midikpa i tangthu pen Lai Siangtho sung hong kigelh tak ciangin ah, tuni nang le kei Topan hong hopihna hong suaksak nuam hi. I nuntakna, nisim i nuntakna, haksatna i thuak zong om ding hi, nopna i thuak sung zong om ding hi. A diakdiakin ah i upna tawh i pawlpi in ah si i vui tak ciang, pawlpi dangte si vui tawh a kibang lo khat hong gen nuam ing. I vekin Lai Siangtho mah kiman veve hi. Pastor a tamzaw in ah i pawlpi ahi lo ci ning ei. Pawlpi thu tawh hong gen ning in ah a telnop ding ah. Nang lei-ah kibawl na hih manin ah lei-ah na ciah kik ding hi. Kong phum hi ci ni a kikal teng. Kanto pak hi leng. Ahi zong en mi siangtho khat si i vui tak ciangin ah, ei lei-ah kibawl man mah hi, lei-ah ciah kik ding Lai Siangtho man mah hi, Lai Siangtho tua tawh khawl lo in ah, mi siangtho vantung gam ngah ding khat si a kivui tak ciang, hih a muat theih pumpi pen muat theih lohna pumpi a silh dingin, Topa Jesu a mi siangthote la hong pai tak ciangin ah, amah Na dawnna ding mun ahih manin ah hih leitang panin ah dawn ding na hih manin ah ci-in ah Jesu min tawh ki-ap hi. Lei-ah a suaksuak dingin ah ki-ap lo-in ah Jesu a dawn kik dingin ah i guh le tang a kiphumna ngiat tua leitang ki-ap hi. Topa in minthanna tang ta hen. I nuntakna hun tom i zang a, hun sau i zang zongin ute naute, tuni-in ah, Sia Michael in ah hanthotna thupi tak hong nei hi, main service sungin ah. Kigingkhol ding hi hang. I hun ding kithei lo hi. A hiang si pelmawh ding hi hang, i hun khat hong tung tek ding hi. Topa a maingat dingin, Topa a dawn dingin kigingkhol ding hi hang. Bang hang hiam cih leh nang le kei a sawt lo a, a la dingah hong paipa in ah, Nu Cin in ah i upmawh loh laitakin hong nusia mah bangin, nang le kei zong hingtanga Topa dawn ding maw, ahih kei leh i sih khit ciang a dawn ding kithei lo a, ute naute aw, Topa mai-ah kigingsa in om in ah, sawltak Paul in ah, Jesu si kivui thokik tuapa mi siangthote la kik ding hong pai ding ahih manin ah, na dah hun simun tua tawh na kihehnem un a cih mah bangin ah, tuni-in i dah i kahna khempeuh Jesu Khazih a mi siangthote la kik hong pai ding hi cih tawh a kihehnem dingin Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Hun om laite chairman pa tawh ap kei ni, lungdam hi. Siapa in ah thapiakna, hehnepna hong piaknate Topa'n a hehnepna kicing tak suaksak henla thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ahih leh, ziah, inntek lamte thungetsakna tawh kisai in ah, ahi zongin ah tua khit teh a tawpna dongah hong makaih dingin ah Sia Suan, Reverend Cin Za Suan i sam ding a, aman inntek thungetsak ding ama i lemsak dandanin maw, le tawp dongah hong pai Topa le maw, in cih tua aman hun khempeuh a tawp dongin ah hong la suak le cih amah Jesu min tawh a sam hi hang hi le. I vekin ah dingto ni in ah thungetna nei pah nuam i hih manin ah, inntek lamte a kilawm dia le mailam ah a kigualsak cih dahna khawng kigualsak ngei hia le, a khuanung lam khawng kigen siatsiat dei le zong, kihilhna tam na dei le zong maw, ci laulau hang ei. Ci bangin inntekte bangbang zong kigual unla, a tunga khut nga theite in khut nga ni in ah, a tawpna hong piakkhiat nek le dawnna ding tawh ken hun zawhna hong nei ning in ah, i vekin ah, i vekin thu hehnemna cing a suah theih nading thu ngen ni ei, i vekin ken a tawpna hong khut ning. Halleluiah. Halleluiah, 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 Topa. Leitungah a si dingin ka suak uh a, a mang tawntung dingin ka si uh hi cih tunin tua Kha Siangtho in hehnepna hong piaksak in. Tunin Topa, ni Cin, nu Cin a ci om ding a, pi a ci zong om ding hi. A diakdiakin patung i a pianpih a laigui zong a upi uh hi a, pawlpite in ka geelna uh om bangin Topa ka tutpih uh hi. Ahi zongin a dah a kap ahih leh Topa, mun tuam gam tuam om ding a, amah bek dah het lo kap het lo ahih manin, hih hangin Topa nangmah in a dah a kap mi khempeuh tung a neu a lian deidan nei loin hehnepna nong piaksak ngiat dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Tuni a Topa, hanthotna mah bangin Topa Pasian, kote a maimang ding hi lo a, nangmah i anglum ah a kalsuan ding, laktohna ah a kigin nading, aw Topa, humna om lai ding hi. Tua ahih manin Topa Pasian, hihte khempeuh nangmah gualzawhna, nangmah Kha Siangtho nasepna mu a, hih hangin Topa aw, a dah a kap mi khempeuh, a tu a ta, a u a nau, a sanggam, a behphung khempeuh, mun tuamtuam khempeuh tungah hehnepna nong piaksak ding hih lai pan na tungah kong thumsak uh hi. Pawlpi in Topa ka hihna uh tawh a patna pan a tawpna dong nong zawhpih lungdam ko banah, aw, inntek lam panin Topa nek ding piakte mahmah zong Topa, amau a ding hehnepna cing, nangma thupha a sanna, hehnepna thupha a sanna, a beinate a mawkna a suah loh nading man nangman na hong sem inla hong kithuahpih ngiat lai ta in. Tu-in ciah ding ka hih man lampite hong kem inla, accident na ahi zong, lau theihna ahi zong tuamtuam bangmah om lo a, Topa Pasian, maikal Sunday ciangin zong Topa, lunglen khuangaihnate om het loin, mittui luanna, naptui luannate om lo a, hoihtak biakpiakna ka neih theihna dingun kal khat bit Topa hong cing kem inla, cina tampite damna ngah in, lungnopna ngah hun ka zat theihna ding thupha hong pia in ci-in, hih thu tengteng a nungta ka Topa Jesu Khrist ka Pasian na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen.